On sort de la conférence de presse des avocats de la famille de monsieur Claude Jean-Pierre, dit Clodo. On est avec un camarade de la lutte, monsieur Widy Tessier, ki ké ban nou dé ti mo asi konférans de près-la ki tann. Byen bonjou. Byen bonjou, mé sa ki térib jòdla, é sé vré ke dépi lè sé jandam-la asasiné Clodo, Léta fransé avè tout sé Babilòn-la, yo òganizé le silence. Yo òganizé le silence pou yo té myé òganizé lapè. É sa monté, sa konstwi si mansonj. Yo asasiné Clodo. É atravè sa an tann adan konférans de près-la, ola timoun a Claude Jean-Pierre, fi a Claude Jean-Pierre avè mari a'y, avè sa sé avoka-la di, sa inadmisib. Sa inadmisib ke jòdi-la, on pwokirè ka mandé dè fè on non-lieu. Circuler, y a rien à voir. Donk, sa vé di ki biten, sa ki pi térib adan sa, sé ke pwokirè-la ka di ke sé mésyé fè travay a yo dans les règles de l'art. Donk, yo ka fòmé dé Babilòn pou pé vin asasiné pèp-la. Lé Babilòn ki la nòmalman pou pé fè an sòt ke pa twoublé lòd piblik, fè an sòt dè pwotéjé popilasyon-la, ében, yo ka voyé dé véritab mèsènè. Sé mésyé, sé dé mèsènè é dé kriminèl. Donk, yo fòmé, yo ka pran yo sur le tri. Nou ka byen vwè sa, é kan toujou di, an toujou di pèp Gwadloup, an toujou di, papa é manman zanfan toujou di k'an réyalité, sé mésyé, sé dé zanfwaré, dé bandi de gran chemen. Mi sé sa ki an péyi Gwadloup, dé bandi de gran chemen. É pou kouwoné le tout, pou kouwoné le tout, nou vwè vidéo-la, mé nou tann sa lé zavoka di, nou tann sa lé dé jandam, on nomé Boyer, é an pa konnèt non, Charrier, Boyer, Charrier. Mimi, Boyer, Charrier, misyoné pou vin tjwé moun isidan péyi Gwadloup. Donk, byen évidaman, nou ka di pèp Gwadloup, nou ka di popilasyon nou, pran prékosyon, pran prékosyon. Nou déja sav nou sé on pèp ki sa sibi nyenki enjistis aba sé mésyé. Nou ka sibi nyenki enjistis avè yo. Nou ka di tout pèp an nou, fè atansyon lè yo vwè sé Babilòn-la. Fè atansyon lè yo vwè sé Babilòn-la, paskè sé mésyé fòmé. Pwokirè-la di kè sé mésyé fòmé pou pé tjwé nou an péyi Gwadloup. Alò fè atansyon lè zòt ka vwè sé mésyé-lasa. Fè atansyon a zòt. É nou ka di sé mésyé osi, paskè nou pé mété nou ka pè sé mésyé. É fò pa nou pè sé mésyé, fò nou pa pè sé mésyé. Paskè sé mésyé ka manti. Sé mésyé di, é alò kè vidéo-la té sou sélé, swadizan, pandan kaziman 2 zan, vidéo-la sou sélé, sé mésyé di, gran nonm-la désann an vwati-la, é i tonbé bidim. Asi vidéo-la, yo ka vwè sé on véritab èkstraksyon. Yo asasiné boug-la, é on pwokirè ka ozé di sa. Donk, misyé pwokirè ou pa pwokirè, mé an ni lentim konviksyon jòdla, é an ka di lé pèp Gwadloup, nou ni lentim konviksyon kè lé moun kè yo ka vréyé swadizan lé fòs de lòd, sé dé rasis. Sé mésyé, sé dé rasis. Yo vréyé yo pou tjwé nou. É sa, sa ka fèt dépi on pakèt tan, paskè a pa prèmyé fwa sé mésyé ka asasiné pèp an nou, é apré yo ka monté on sinéma pou pé di présizéman kè wi, sé toujou moun-la ki éfèktivman ki viktim la, ében sé ki té ni tò. Donk nou ni lenprésyon é nou ni lentim konviksyon kè Léta fransé ka sélèksyoné dé mèsènè rasis an péyi Gwadloup pou tjwé nou. Alò nou ka di yo, byen évidaman, avè tou sa ki ka fèt jòdi-la, ki sé asi lé litoral, ki sé avè klòdékòn-la, ki sé avè tout tribilasyon yo ja fè nou pasé, an konplisité, an ka rèdi, an konplisité avè laplipa dé politik an nou isidan an péyi Gwadloup. Nou ka di yo, nou konprann jé a yo. Nou konprann jé a yo, mé nou pé rantré an jé a yo paskè nou pa ni pèp ki, nou pa dé rasis. Mé nou ka di yo kè yo mal chwazi. Antouka, è-la kè nou yé la jòdi-la, a pa è-la nou té an févriyé 52, a pa è-la kè nou té lè yo asasiné fanmi an nou dan lé zanné 60, 68, 67. Nou pa an è-lasa. Donk nou ka di papa é manman zanfan, nou ka di lé sòlda dè la libèté, é kon nou toujou di, pèp Gwadloup, papa é manman zanfan, sòlda dè la libèté, annou préparé nou paskè lè-la rivé. Lè-la rivé paskè nou pé lésé sé mésyé asasiné nou, dé véritab rasis, asasen, asasiné nou an tout enpinité é itilizé dé zouti ki sé nòmalman lajistis, itilizé jistis-lasa pou atenn objèktif dé kriminèl a yo. Alò, kanmarad Widy Tessier, ou raplé nou éfèktivman kè yo di kè i té tonbé tousèl asi sòl-la, mé yo di osi, a menm moman-la, yo té di kè aparaman, dépi i té tonbé, i té rédrésé tousèl a'y. É la, nou ka tann sa, é nou vwè asi vidéo-la, a pon moman i pa rivé a rédrésé. Sétadi kè, kon ou té ka di nou, fò nou fè atansyon, paskè yo ka manti. Wi, sé mésyé sé dé gran mantè. Sé mésyé sé dé gran mantè. Mé kijan ou pé di mwen on tèl vidéo? Kijan ou pé di mwen on pwokirè? Kijan ou pé di mwen dé fwa menm sipéryè a sé mésyé ka vwè sa, mésyé? Nòmalman, fò sé mésyé té miz an ègzamen toutswit é fouté sé mésyé douvan tribinal-la pou jijé sé mésyé. Kijan ou pé éfèktivman ni sa é pou dé fanmi, dé nonm, dé papa é manman zanfan, an péyi Gwadloup, pé sibi dé tèl tribilasyon, dé tèl tribilasyon, sa pa nòmal, mésyé, sa pa nòmal. Donk, il faut tirer comme conclusion, jòdi-la, Léta fransé ka sélèksyoné dé mèsenè rasis. Sé dé mèsenè rasis, é sé pou sa kè popilasyon nou fè atansyon a sé mésyé, paskè sé mésyé pé monté nenpòt ki kabal. Nenpòt ki kabal, menm, é sé kabal sé mésyé ka monté. Les forces de répression, sé dé kabal yo ka monté kont popilasyon nou. Sé dé truands. Yo ka monté kabal, yo ka arété moun an nou a 6 è di maten, dé sendikalis ki détèminé, ka pwotéjé pèp a yo. Yo ka arété yo, ében, adan menm fòmil-la. Fòmil-la nou vwè la, sé lé menm fòmil, sou lè mansonj, sou dé biten trafiké. Nou konprann nou? Donk, annou fè atansyon, mé dè tout fason, sa pé janmen rété enpini. Alò, nou ka di majistra-la, suiv rékizisyon a pwokirè-la. Nou ka di jij, suiv li. É i ké bèl. I ké bèl. Paskè nou ké révéyé dan la konsyans kolèktif gwadloupéyèn. Paskè sé sa osi. Nou sé on pèp ki viktim d'enjistis dépi dé syèk é dé syèk. Nou sé on pèp ki konnèt tout tribilasyon. I enskri an ADN an nou, an jèn an nou. Oké? Yo ka anpwazonné nou an klòdékòn. Yo ka tjwé fanmi an nou. Pa ni biten yo pa fè, mé nou ni, sa enskri an jèn an nou. Mé to ou ta, bandi pou bouwo-la ké pran plas. Paskè bandi pou bouwo-la ké pran plas, an ka kwè kè lè-la rivé. An gwo, ou ka di éfèktivman, si éfèktivman majistra-la suiv rèkomandasyon a pwokirè-la, fò i ké asimé mouvman dè pwotèstasyon a la Gwadloup. Mé ou ka tou konprann kè nou pé janmen aksèpté sa. Kanmarad, nou pé janmen aksèpté sa, kanmarad. Janmen pèp Gwadloup pé aksèpté sa. Pèp Gwadloup sé on pèp ki ja sibi sifizaman tribilasyon, sifizaman imilyasyon pou sa, alò kè nou an 2023, nou an 2023, jòdi-la, avè vidéo, avè WhatsApp, avè tout lé rézo dè kominikasyon, paskè otan an 67 pa té ni sa. Mé otan kè sa la, nou ka konprann kè sé mésyé, ankò on fwa, kòm yo ka pansé kè nou pa moun, kòm yo ka pansé kè nou pè, kòm yo ka pansé tout sé biten-lasa, ben nou ka di yo chich. Annou ay.